Ingcamb'ufunx'amanz'omhlaba, Zingcamb'ufunx'amanz'omhlaba, Izithunywa zisebenza emfihlakalweni, zingetyhaf ngesimo sesqhamo, zingenotshitsh'unyaniseka ngamagqabi, uphephetha nonyaka. Imisebenzi yabo iyabonakala, kodwa bona barhoxile, ngabelusi, bekhaphela imfuyo, soz'ubabone de ugqobhoze kuloo mfuyo kuba ufuna ubazi. Zingcambu ezigqumeke phantsi komhlabathi, zizinzise umthi, amasebe namagqab'angavamisang'kunyaniseka, kambe ubomi bazo buxhomekanga kwisimo sezulu. Ngabantu becebo, ayingobantu bezithembiso kodwa bezenzo. Siphila noba bantu abaneentliziyo ezimhlophe, abacocekileyo, amathemb'ekhaya nentlalo. Abantu bakuMaqhashu, ulutsha lakuMaqhashu.